Hello, adi na liwat kami sa aming minamahal na mother. Adi man, no. Ma, butusan na yana, ma. Waray ka makabutos, ma. Kaya kami na lang bumisita ngadi ha im. Kay adi mauli naman liwat kami ini, ha, ginapundan, ngan adi mauli liwat ha Tacloban. Minsan-minsan la makabisita. Ay, tumar. Adin gwapo na mga, nimo nga apo. Paborito. Oo, an pasaway, nga paborito. Gwapo, paborito. Oo, gad. Siyempre, kay beauty, masisira kung kumadako. Adi lang, adi kay siyempre, para na nanay. Intindihon ka, hoy. Ma. Bisita ra mi, ma. Di, ani mga pugang. Nangupod kay mga hagrayo. Nambisita mi diri sa imong kuan. Pagkalayo ra ba, no? Ra San Antonio ba sa summer? Duol-duol ra. Taga Ginapundan gikan. Wa man ka nakabutos, kami na lang diri mobisita sa imong kuan, pamutos. Perting inita, guys, oh. Kay udto na. Kay tapos na kami magkuan. Balot ko na ni nanay. Ano yang ano, kuan? Ano yang hukip? An hukip nimo, mato kan Jimar. Uy, wala. Di maasa. Charot, di maasa. Kay kuan man ini, may dan niya sinisiring nga sarili nga, ano. Landas, hindi. Mat na. Ano kan mama ko, adi snack. Tag-init. Adi nim snack, mausa-usa, waray ngani tubig. Ano ini? Mga bad man ini nga mga anak, nga mga apo. Mahibol. Mahibol na si mama, uy. Uho, namatay man ri. Ay, ayaw gad. Init liwat. Init kuan kayo. Abre, abre, abre. Age. Oh, naturuan ak, age. Agoy, katugon ginitan. Namisita mi kay dugay-dugay na sad ta ani dinhi baga magpirobisita hay sa imong kuan. Oo. Nanay, una, first time ko kumita yang nagsisigarilyo. Aw. Oh, nagsigarilyo nanay. Ano na? Oo, ginsinaway ngayon naman to. Hindi kinuha mo na kadto, naya ka na, may taga daw ng sigarilyo. Nasigarilyo na kadto. Oh, nasiring man ni nanay. Kamo ra na kay kabalo ini, pagkita ko nanay ko yan, may tinagkutan niya. Sigarilyo. Pauna kay pag-ubos. Kay nasigarilyo tiya, pero di ba, ginbabawalan kay kuan na hiya, may edad na. Ito na, natumba na, pati inita. Lagi ako biskwit na, yamo sala. Gara diha dong, kay di na para sa imo. Sige na gad. Ato nga na. Para imo, palit na lang dito. Oh! Nay akong anak nga pasaway, oh, gusto, di man para sa iya, gusto mo makibahin. Kami niyan. Kakape. Kay makikape kasi adto, ina akon mama, kay adto na ak anak. Ura-ura gud hin ka. Maurin trimis la ba? Na, nangatuhog na ang among kuan kay init kay tanan, oh. Dili, mga tumba, oh. Init kay tanan. Hala ka, darungan. Oo, nagbabaw. Pwede kuan na lang nimi. Itumba. Sandig ito, sandig. Ada man in kuan, oh. Di man hiya, oh. Ini. Pero mabuto pod. Sige na, pasandig man na. Agoy. Kuan na, kuan na. Talaga na ila namar. Pero naninirong kami kay init kay tanan. Nas nga nakatuwahan, kapti akong pamuro-puro namon iya. Waray ngani mag-video. Abot tayo na kalsada, bilin panchilas, ang Ano, nahinumdom ka daw kanim nanay? Muna, kay kawat-kawat na lang. May medal mo? May medal mo, dong? May medal mo? Niyan, kay tatagan ko tiyan medal. Medal taplong. Ay, nasing iya nanay, magkamay-ada ngani kuno kamo mga award, tatagan kamon cake. Ta kay adto naman hiya, oho. Waray na mahatag hin cake. Lalo kung naka-release hiya. Oh, lalo na kung naka-release, ay. An, iina, nakatagamtam makadto hiya, may award niya, tagan hiyang cake niya. Chipon. Basta an cake didto Tacloban. Pati nga ni, na-award dito, tagan. Tagan niya birthday. Ma, nag-birthday. Hi, oh, nag-birthday na, hino nagagbaya iya? Ha? Hino nagagbaya iya? Ikaw. Para umupay. Tara na, guys. May nakalas. Tara nga na. Bye-bye na, guys. Igbo, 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 guti, para Kwentong memory. O, ito nga, kuan, itahob.